Morning guys, today is June 11, 2018. Welcome to another video or another vlog with me, Neil Cabugwas, on my vlog channel. So for now or for this day, I will bring you to the fluvial procession because today is the start of our town fiesta in honor of Saint Anthony of Padua. So let's go guys, and I will vlog the fluvial procession in honor of our patron saint, Saint Anthony of Padua. So let's go guys, mo transform na ta. So guys, diyan na ta karon sa Catholic Church namo, no, sa sa parokya ni Saint Anthony of Padua sa Toboso Negros Occidental. So karon pagahiwaton na ang fluvial procession sa in honor of Saint Anthony of Padua karong taon-taon. So mao ni among church. So ato kamo karong dadon sa akong vlog didto sa fluvial procession dito sa dagat, siyempre sa dagat, and then paingon din sa simbahan. So stand by guys for my vlog and stay put. God bless us all. Guys, nagpaabot na sa session sundan na. So niyata ron nagbang public market na mo Occidental public market. Then andyan na kay natay daghan ng pamali ng mga duwan. Aton guys, procession pa ikot dito sa Pantalan para magsugod na ang fluvial procession. Diyan nata din sa kuano, diyan nata din sa may dagat na andam na sa dang ilang mga sakyanan, no, para ni San Antonio de Padua. So mao ni siya guys, no. Dinha na to isakay ron ang imahe ni San Antonio de Padua sa Pamboto. Diara de ang official sakyanan, no. So muna guys, dinarang isakay karon ng sakyanan ni San Antonio de Padua para sa iyang fluvial procession libot din sa baybayon sa Toboso.
So, viewers, diyan na diri ang imahe ni San Antonio de Padua. Ipakanaog na sa iyang gisakyan. So, nara guys, ilang taon na to, no? Nara. Pagsakay karon sa San Antonio de Padua sa pump boat nga dako, no, naraman. So si Padre na siya, si Father Arnel Raboy, kuyog siya, no, kuyog siya sa mga Knights of Columbus. Pahiluna na, no, ang San Antonio de Padua. Puli na kanina. Lord, pwede pa na. Pwede pa na ako madumagan. Pwede pa na. Oy, dali lang. Duwagin pa na diha. Inyo ba? Duwagin nyo ha. Libar na, pundo na.